Belumkah ani bumung nok thang Tripura ang tini ani life history bagai yang kaisa kok sai khlai nai kaisa puri be hamdak lai mani obro ni mungkha janu de burma botaba class 10 of pori tongo ang bobai class 6 ni sime hamdak lai mani jotna lamsago the secret of life YouTube channel tini haina haitong ni bagai tegesa ketar update video tuboi phega tom update video hinke tin rok o video ni title tai thamil logoi kamgan sayaman kana jong tini bo topic eba bokok na sana thongoi tong tabukni o duniao sabala hamjaya tong jotna hamjak lai tai nijiri hamjakma borok mana kaijago and chungnogo je nijini hamjakma borok baibo mania ungoi nijini hamjakma bwrui eba nijini hamjakma charano viral khayo plus norok bo jodi norok ni omahai kubi ko thomana chungmai baksa share khaina mo chungke video description no chini Facebook page ni link tungo norok ara thango chungmai baksa norok ni bukhani kok share khaiman norok jotona display o khorokte chalani photo nogoi mankana a chalani mungka nokphang Tripura para hinke dumasora hane sinjago tai bo je bwrui hamjago eba bini hamjakma bwrui ni mungka janu deborma aunor komen khanaka chalani mungka nokphang Tripura tai bwrui ni mungka janu deborma boyos angnog no sana thanglia haipo no norok kicha bujisidi poila chalabai bwrui kahamke no nuklai hamjaklaika hamjakmani borok total 4 bosor eba ke 4 year complete ungka so hinge tabuk tomka hinge a bwrui bini hamjakma chala nokphang Tripura no ignore khlaioi alga chala katar bai se bujisidi jara legend borok no wale kori koi muni tongkara hinke je janu deborba bobiri alga chala eba ke a chala bai se tabuk cha sobai toglai te to sanai hayadaba hinke a video no bisi log dia tabuk no kahamke khnani di a chala bobini bukhani kok tom saka plus bo paitha go bini buri no tom kok kasarka norok na tabuk chini nokphang Tripura bini khuktik khanawai nai di Belumkah ani bumung nokphang Tripura ang tini ani life history bagai yang kaisa kok sai khlai nai kaisa puri be hamdak lai mani obro ni mungkha janu de burma botaba class 10 of pori tongo ang bobai class 6 ni sime hamdak lai mani first bo class 6 nke opro 2021 opro chime ang bobai hamjak lai kaham no phaika tarpore wo 2 years ro hai motamoti na kaham thangka tarpore tai 1 bosor kisamisa somoy ri laijago somoyo kaham keno tongo taisa mili lai tongo ati keno phaika jora kodungma angka tarpore wo taklai this year ni tabu this month ni age kis last month no bobai incident ang thangka suddenly bo tai masa selabe kok sama nuk thangka o dino tamang khangke ang o dino tamang khangke o sare ko bo ano sawo kok sate no mungsang lai jagya walai jagya mungsang lai jagya ingke bo tai kisa pore wo mairok sawi ano kol khlaine hini sawo keta pore ang bugja kha kisa jora balok jakha angke ang kol khlaika kol khlai mase biji mano ingke ang bo bono thoke uine saka ang paro kaka sangoro hanoi ingke ang opro wakire bazaro kaisa chini dumasara kaisa wakire para hanai tongo o wakire bazar ni tongo kisa chikon chake dukan pasoja tongo jagani ang thangka thangmase ang bono taimasa selabe kok sajak nugo ang chupchap ke thangoi khna kata borokni nok to ba lama buskan bong kang chupchap khlai thangoi khna ka khna mase taimasa selabe kok sai tongma khnawo jani beparai ang bai 4 bosoro hamjak lai haino bono ka geimanya ati hini ro taimasa selano bosau ingke bobai ang osu tongma balogi phaika poti ke bonang sama Kokborok sama nugui thango saden ingke ang bo jolugui bono mobile segei kya angke bo sirik kang ke bumasung ongkor phaika ang noko khari phaika ingke osu bobai ang hamjak lai phaimani balogi phaika ke last year bo waisa incident ang phaika opro ke bo December rok khana last year ni opro bufa ano tanna rok hono ati rok no o salo ungma karon o salo ati hai incident ungma karon ke opro bo ke bo bai mane dol bai no sela rok bai yang ni dol hani bo text rok khlai mano bang ke ang WhatsApp access rok khlai tore bo bini ke opro ang bono ate hege no gong kang bono sawo text rok ta khlai di ke bo bai ang ne no serai phangchene hamjak phaika ang ke bo bai osubang khan nang bai hamjak lai phaimane ang ke bo bai kok saya payo nang bai simin ang kok sawi tongo ke bo bai kok bo saya ke bo bai ang osuk oine bwrui rok bai text bo khlaya mungsa khlaya kok bo saya hane ang bono no saka ke sikang dole bo se kok juwa no thian nu lo rok na oine sela rok bai oine bwrui rok bai hamjak lai ke ang la thui thanai bulo bo se kok sikang hamjak lai pro bo ano kok juwa ke tabu ke o kok ulta se thanchi wani thane ke
ke angbo joleo je buati ke bono ke bai pogrok sai thangma noke pogrok salaima noke texture khalaima noke hengke oporo ati haike ai pano lai phaika ojora lai thangka bufasang tanna ni apinya na hanai oporo bo wakhere bazar o chini parani wakhere bazar hinjak nai ojar wono bufasang ano ritri ka tanna hanai ke buma romjak ke buma ke romjak bufa ke tanna hanai phai ke bui darok seka kai pano bufa no buna hanai taisa phai mo tang angbo bujakti yagrok ti sati eng thangka ke bo bai haino tang tongte tele tamjak mayang bujak mayang bo borgano buma romjak bufa ke tanna hanai phai ke angbo dakari ke buma no bo waini wai tham ke ati haike no omon jora lai thangka opro ati haike no pai lai tha ke o jora lai thangka ke taisa ko kaham ke na salai kya o ati haike kutung bufa bai relai jangma samoyo bo taisa salsani dino ke bo ano kol khlai kya bono bini na singro tlang torija ati haike nglai no ke o dino bo bosa bini na no angle bono hamjago ni no sala se ati ki bono tanna rokheno butharna rokheno ulo angna ke pano uloke nogorogo phaike bithi rok sari wi butharna hanui sau mai bai baksarok hanai bo bini nana no saka angke bini nana bai ano kok sari ke angke bini nana no saka bole ang bono kaham ke torimu rang nangke bo rang riwu ri nangke bo ri riwu bo ano bubo buya to gya kaham ke no toriwa ano hanai atike sawi sase taisa taboke bote hai en thangka taisa bo nya selabe kok sawi thango ke anggo jolui o dino bo tayo nya selabai malai manugo kok sawi ate hai kyang mobile segi payo taisa dino ke bono nya selabai malai jagnugo kang gari ni soklai bono phungsa bujaka bui be ang bono india ni nogo ni ang bono soklai tui hai ka borong nok jara borong nok kisa lai ri ang soka yagromai soitu ka bo probo siri gong ke bupasing ongkhor ka ke buma sing phai ka bin basai be bo bin basai be bo tongo ke bin basai sawano salaina phaidi ene ke bin basai ano sungu norok no age hamjak lai ma babu saida man ene ke ang sakata tam saime atong nasa agiwo ano nogo se boksai toriu ene buta bo ano agiwo ang thangya ke ban nogo thangai na haro bom horok ungke bom mela sela rogo bo ni munai be malai tong rok di ene bo ani bai kelang goi bo oino buri bai rok thani malayo ate ke ka ham ke tong buta bo chaja go agi rogo buta bi ang close ke se tong para bo thanjang ke ba thongke se mukhang nong layo oaisa maloge lasmano bo lasmani 25-26 tarik ate hai rogo bisa unglai kha ate hai ke incident ngai ang mobile se goi payo o burina soklai bui payo bisa ro kha opor ke bo tam honi sa nona ang agi wo babu sungbai rilai pai ma siminang nona hamjak ya ene bo sawo inke bo opro to bin babu sungbai ang rilai ma to December rogo se bin babu sung ano tanai buthana henma rok inke bo jodi ano hamjak ma se kri inke bo taklai ni Saraswati puja holi puro bo kini kino borong nogo holi rok thangai ka angke photo rok bujak marok tongo holi din ni bo inke taklai ni Saraswati puja puro bo ano kol khlai ka ang thangai na harka inke thangpur bang tlang rikha paro malai kha ke paro bo photo bujak lai marok tong kini kha khlai no ke bin loge bo dolok ke bang ma tongo puro inke tabuke bo omorok gosi liya uaisa bisarung puro ke bo sase sachiwa ano ang nona hase hamdagi age simino age inke bo ana hase hamdagi angke bani ani thani tam bagi rang na tong ri na tong ano no tong ke sa naidi ang nono sum jora kolongma hamdagi thaika ang neni thani kok kesa nam song nang ane lebo tai kesa tai waisa phirogi pheke kesa sanai ang pra ayak yang tong thogya sa thogya mai sai meya tuinang meya ati kesa ma tong tabuk obkha nono osuk sar bosor hamdak lai pheka nang bai ang class 16 simi class 10 jora nang botike ek second kaya ang nang bai mungsang ya mane nang ati kitai ko tayo ni selabai nang malai man ani selabai nang kok sawi ati kitang man ani bo bukha tong maya nang kakai thanding kelang ma haino kakai thang maya bukha tong thugi ati kele bukha bo pokoi maya ani osung nang kok nang kisa ni lai bo taisa digi pheke sana de lai nang khai ke thaya yang ke thang tong mangla ya ati ni ma tong